Lungdam ei, tunai lo phot dih dih a zen nih nina. Tuni a thulu ding pen simkhawm dih ni ei. Hankhuk lampi, lungdamna lampi suak. Tuni a thulu ding pen hankhuk lampi, lungdamna lampi suak cih teh. Han a kivui dinga kizawng lenlen naupangpa tangvalnopa pen lamkal paninah Topa na damsakna thu gen nuam hi hang. Tua ahih maninah tutungah MC conference a pai teng hi a sia teng maw? Siate 65 kim thei. In sia pen tu laitak 100 pha maw? Hih pen hih lai MC committee teng, hih lai-ah MC numei teng hi ei, action hong piah zen uh in tua zong na si ei. Tuna Topa kammal sim ding Luka lian 8 neu 11 pan 18na sung i vekinah simkhawm dih ni, khat, nih, thum. A zing ciangin Nain kici khua khatah Jesu pai a, a nungzuite tampi le mihonpite in a zui uh hi. Tua khua kulh kongpi a tun tuan uh ciangin misi khat a hong kizawngkhia hi. Tua misipa nu meigong hi a, amah bek tapa a neih ahi hi. Khuasung mi tampi in tua nu a zui uh hi. Hih pen den ciang, tuna tua Topa in tua nu a muh ciangin hehpih huai sa a, ama kiangah, "Kap kei in," a ci hi. Amah in misi zawnna tal va naih a, a lawn ciangin misi zawngte a dinsa in a khawl uh hi. Amah in, "Tangvalpa aw, tho in kong ci hi," a ci hi. Tua ciangin misipa hong tho in a pau hi. Jesu in tuapa a nu khutah a ap hi. Tua ciangin mi khempeuh lau mahmah uh a, "Eite lakah kamsang lian mahmah khat hong piang zo a, Pasian in a mite hong veh zo hi," ci-in Pasian a phat uh hi. Ama thu Judea gam khempeuh le a kim a pam gam tengah a kizel hi. Lungdam ei, tu kik nen lungdam ei tu vok. Tuni-inah hankhuk a zuanpa maw, i thulu tena i gen, hankhuk lampi lungdamna lampi suak hi cih thu gen nuam ing in. I Lai Siangtho simna sungah dena pawlpi secretary pa gen tawh kituak kammal khat pen Topa in hong veh cih kammal khat om. Hih lai-ah Pasian in a mite hong veh zo hi ci-in Pasian a phat uh hi. Tukum pen kum dang tawh kibang het lo dingin thu ngen ing. Pawlpi mite khawng zong limtakin na ki-ap un. Pasian vangliatna, Pasian hong vehna pen kum dang tawh kibang het lo dingin Pasian mai-ah kiniamkhiat takinah Topa maipha nakpi takin ka nuntakna sungah zon ka kipan hi. Kum danga Pasian zong hong hawh mah hi. Ahi hang tu kumah hong hawh dan pen lamdang diak dingin thu ka ngen hi. Kum dangin Pasian hong it mah hi. Tu kumah Topa'n hong itna pen a lamdang diak dingin thu ka ngen hi. Kum dangin Pasian in thupha hong pia mah hi. Tu kumah Topa thupha hong piak dan pen a lamdang diak dingin thu ka ngen hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Tua ahih maninah Pasian hong lamlah dandanin kalsuan dih ahih manin Pasian pen a kisap le zong na mangin hong hawh ding. A kisap le zong cidamna in hong hawh ding. A kisap le zong lungdamna in hong hawh ding. A kisap le innkuan ki-itna, nupa kilemna. A kisap le Topa maipha zon nopna, thunget nopna, lasak nopna, Pasian kammal sim nopna. Ahih kei leh a kisap nop le, a kisap le i piakkhiatna, a kisap le i sepkhiatna ah, i lungdamna ah, a kisam bangbangin hih lai-ah thu na nget leh na thungetna a thulu ahih kei zongin, hih lai-ah cidam nading thu ngenin, hih lai-ah na lungnuamin, hih lai-ah hauh nading thu ngenin, hih lai-ah cidam in cih bangin Topa'n kisam a sakna munmunah hong thuk ngiat ding hi ta hi tu kum pen. Amen. Kum dang tawh kibang het loin Pasian in a tuam vilvel a hong thuk ding, hong hawh ding, hong leng nading, zingvai takvai hong hawmpih ding. Tua dingin ah Topa'n ka nuntakna tutunginah ka ngaihsut ngei loin Topa'n hong lamlahna khat om ahih manin, no zong na kidawh unla thu na ngen un. Pasian in a tuam deuh khat tutunginah hong makaih dingin ka lamen hi. Pasian vangliatna mu ngiat ding hi hang. Pasian hoihna mu ngiat ding hi hang. Topa itna, a limna, a alna, a namtuina ciam ngiat ding hi hang ei. Amen. Amen piak ngaihsak lai vo. Amen. Ngaihsak lai. Amen. Numei khempeuh amen. Pasal khempeuh amen. I vekin amen. Tua ahih man Pasian hoihna pen muak cihtaka muak ding tukum pen. Amen. Hih lai-ah a limin hong lakpak ing in ah, khatna ah. Tua misi kizawng ngai ve hi pen. Tangval nopa si vui dingah a pai hi ta. A maban pen bang hantung ding vui ding hi lel. Judahte ngeina tuni a si pen tuni a vui lo ahih cianga ni thum kikoih hamtang ahih ciang a tawm pen hih pen bel ni thum khit ciang ciah takteh a si pen a si siang kiuhkeuh hi ta. Tuni ute naute aw, na nuntakna ah kum tampi a sisa, kum tampi a sisa na ngaihsut na lungdamnate Topan hong hingsak kik ding hi ta hi. Kum tampi a na ngahsa lungnopnate Topan hong pholh kik ding hi ta hi. Kum tampi a na ngah gualzawhnate Topan a thakin ah hong nosuaksak kik ding hi ta hi. Khut beng ni. Amen, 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 amen. Tun zia lai-ah en leucin hantung nai lo a lamkala tho hi phot ahi. Hantung nai lopi a lamkala tho hi pong. A hantun nading mun Pasian in thupha hong piak takteh han a siluang kizawng hehe pa pen lungdam ko a hi na ciah viauviau cih mawk pen Topa in a sep nopteh a sep theihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Hih lai-ah Lai Siangtho tang sungah a kihel teng bang teng kihel hiam cih leh naikhua kihelin, tuate Jesu omin, nungzuite omin, mihonpite omin, misipa omin, misipa nu om hi. Tun hih naikhua i thu gen ni. Naikhua pen Hebrew lai-in Naim hi a, a khiatna pen to be pleasant, delightful, lovely, loveliness ci-in ah, ithuai, ngaihhuai ci-in ah, hih naikhua pen Galilee kuam hi-in ah, singkung lopa hing hilhial in ah, etlawm lua, ithuai lua hi cih a min puasak uh hi. Tabor mual panin tai 4 kigamla in, Kapernaum panin tai 25 kigamla in, Lai Siangtho sungah hih naikhua pen maw, mun khat bekbekah kilang napi-in, tua khua a nalamdang piang pen khuadanga mun sawmsawm a piangte i khua sang kilang zaw hi. Kilang zaw hi mawk hi. Hih pen tu laitak liana naikhua hi-in ah, tu lian laitaka hih amah i a khua hi. Tun hih lai panin kha thusim i sin ding pen, khatna ah, Jesu tawh a kituak kha peuhpeuh kilamdang hi. Tua misipa pen a sih zawh ni thum ni li a phakin pen han manawh a hong kipua hehe kim lai pen, a pa om nawn loin a nu tawh amau gel nuta it cihtaka ki-it vilvel kim lai. A nu in meigong numei ahihna tawh a itna khempeuh a ngak a tapa hi a, sih ding phalet lo ding hitaleh lungkhamna khempeuh a khuazang bup in zong theihpih hi. Ahi hang kilamdang lo hi. Ahi hang Jesu tawh a kituak kha peuhpeuh kilamdang ahih manin, tua Nain khua pana misi kizawngpa pen lamkala Jesu tawh a kituak khak manin kilamdanna piang ahih man, ute naute, i nuntakna a thupi penpen Jesu tawh kituak ding mah hi mawk hi. Tukum pen Topa na pawlpi BZCC ah kum dang tawh kibang loin hong hawh in, hong veh in, hong hopih in, a kisap leh mang ah zong hong hilh in, a kisap leh na kammal tawh hong hilh in, a kisap leh la tawh hong hilh in, a kisap leh thu tawh hong hilh in, ci-in ah nasiatakin a beisa ni 30 sung vilvel Topa maipha zongin na ki-ap ing. Pasian in ka thungetna hong dawnna lamdang ka sa a, tu-in ah tua ka thungetna ka man ma-in kong gensa mah bangin ka tapa tungah Topa in na lamdang semin Mangpi tungah biakinn kuamah sawl kei lo sa a, hih biakinn sung kal khat a khatvei amah lianin puah ding lungsim Pasian in a lungsim a hawhsukin tua khentat nang nei-in tukum sung tua ka sem ding hi ci-in ah hong gen mawk a, tua zong Topa hong hawhna hi ci-in ka ciamteh hi. A nihna ah i pawlpi sung mah ahi Nu La Lamte, Pa Kim Sante innkuan ah Topa na hoihin, Pa Kim San i a mangah Topa in khatvei hopih in, na sawm khat man takin khia in ci-in hopih hi. Khia zo nai kei ung ci, kei khiate ciang panna hi. Hopih kik Pasian in, na sawm khat man takin khia in ci-in hopih kik. A nih vei hopih, khia zo nai kei ung ci-in hong gen hi. A thum veina man takin khia in ci-in hong hopih teh, ci lingin lau in, sih leh zong si zaw ni in ah, Pasian a man phot ni ci-in ah ka kisin uh leh, kha tam zong pia zo nai, pia nai lo liangin, Topa in ka nuntakna uh a lamdangpi in hong kong honna ka mu uh hi ci-in ah, a innkuan un khitui tak keuhkeuh in teci hong pang mawk uh a, Pasian a hawhna tua lai-ah a nihna ka mu hi. Pasian a pawlpi ah hong hawhna teci, tuate peuhmah Pasian hong hawh kei leh cikmah ta a mi lungtang pholhsuah, ngaihsut zawh, zak zawh ngei ding hi lo hi. Ang Topa hong hoih hi. Tawicingpa nasiatakin lungkhamin a beisa kum sung khempeuh a ci, cina ding lah hi lo, a na lo ding lah hi loin, vangik neih cihtakin nei in, tawlkhat bang ka et tak ciangin a tha le thangin, a sungah a tha pen ihmut cim loin a hawm mahmah ka mu a, ama kiangah lah dotden theih lah hi lo ahih manin, nasiatak, nasiatakin thu ka ngetsak hi. Pasian na hawhsuk ahih manin tu nungin ama milian tawh Jesu a muh takteh Pasian in tun a sunga natna khempeuh a vekin damsak ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Mailam ciang Topa in kisam a sak le maw guai aw. Siangtan gen ning ei. Na lungsimah a ni nam le Pasian tawh a ni in a siangkhop zah dong Topa hawh inteh. A kisap le tui bangin hong sawp in cin, a kisap le meikuang bangin hong kang in cin, a kisap le Topa in manna hong vak in cin, a kisap le meipi tawh hong tonpih cin, a kisap le meikhuam tawh hong tonpih in cin, a kisap bangbangin, a kisap le suangpi pan tui hong phulsak in cin. Pasian pen kum dang tawh kibang lo dingin Topa na maipha na zongin kum danga nimnem dana hi lo, a tuam deuh khat a Topa in hong tonpihna tu kum hong lak dinga ka thunget hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Hamsa kisai dan na thum hun zong om mah inteh, tua na thum na tung tektek pan lungdamna koh ding Topa in vaihawm inteh. Sum le pai na kisapte ngen vanvan mah ni teh, sum le pai hei au cin a mai hong piak pah lo hang, na cidam cihtak a damna hong Topa hong hawhna hi pah inteh. Na innkuan sung khawng vua na nupa kal khawng uh nidang sanga nuamsa ngaungau zaw a, Pasian maipha zong khawm a nam ngaungau khawng uh zong kham le ngun a teng a tana hong piak pah lo hang, tua khawng zong Topa hong hawhna nam khat hong hi leuleu dih hi. Tua ahih man ute naute, Jesu tawh kituah kha peuhpeuh kilamdang ahih manin ah Lai Siangtho simkhawm dih ni ei. A zing ciangin Nain kici khua khatah Jesu pai a, a nungzuite tampite le mionpite in a zui uh hi. Tua khua kulh kongpi a tunkuan uh ciangin misi khat a hong kizawngkhia hi. Jesu tawh a kituak le a kimu peuhpeuh tungah nuntakna thak kipan den hi. Nuntakna thak i cih pen Jesu tawh a kimu peuhpeuh pan bang hiam khat kipan denden ahih manin, Jesu tawh i kimuh nak leh i nuntakna pen a kipan khat om den ding cih khatna gen nuam ing. A nihna ah, misipa nu dinmun hamsat luatna Jesu in thei hi. A misipa pen ni li bang phakin ahih ciang kihopih thei nawn lo ahih teh, a kihopih thei a nu Jesu in hopih nuam hi ta. Amen. Tuzan a khangno mi 12 teng tawh hih lai-ah thudang bangah Topa hong hopihna khat hi kei leh, kei bang nidang bang nawn loin tun zan men khawng pen nidang sang lel zaw. Kum 30 phak lai khawng pen zan meng, zan thum zan li meng phamawh lo ahih hang, Pasian hehpihna tun kum 50 le kum 5 kipha ta ahih cianga zan men khawng pen kilel veve ahih cianga Topa hong hilh sinsin hi kei leh ut mawka tua banga zan men khawng pen a kua tai hong zawlzawh nam ding hi nawn lo. Ahih hang tuzan a naupang teng, naupang ci ve amau bel, heh kei un la maw, hehpih, hong maisak vo. Naupang ci kha mawk hi ngei. Khangnote a ban a ban a dong, ci kum a piangthak, Lai Siangtho tangkoi, bang hun a teci pang, bang hun a tui kiphum, bang hun a khamtheih guihtheih khawl, bang hun a na thanem, kikhawm zo lo liang khawngah thanem un na khan sung va na nei uh hiam? Tu laitaka na kha level koici dan ciangah om in na kingaihsun hiam? Lai Siangtho khawng nisimin na sim uh hiam? Ahih kei leh lup thunget loh buang, an nek thunget loh buang khawng, thunget hun khawng a tuamin na la uh hiam ci-a amau i kha dinmun a nen a sia ka dong a, amau zong siangtakin hong gen a, Pasian itna sungah nuntakna uh bel kimat bikbek hi cih khat na ka mu hi. Topa itna sungah kimat bikbek cih ka mu a, ahi hang Topa hong piak ding an thak ahi. Pasian i kha sungah, kalsuanna sungah, kha an nekna, Topa tawh kizopna, thungetnate pen bel amau zong khangno lai man a lungkim zo, nasem zo nai lo ding ka mu a, tuate pen tuzan in nasiatakin thu ka ngetsak a, Pasian tawh a tonkhawm lenlen dinga, a nuntakna a zang dinga ka lunggulhna hi. Misipa kihopih thei lo ahih manin Jesu in kua hopih? Misipa nu hopih in sim dih ni ei. Tua misipa nu meigong hi a, amah bek tapa a neih ahi hi. Khuasung mi tampi in tua nu a zui uh hi. Cih takte bang hang? Hehpihhuai lua i cih a, mi in khawngah in va zui ngeingai cih nai lel. A pa om nawn lo ahih ciangin amau nu ta bek a om lingling kim lo, a tapa hong sih mawkte, mi khempeuh khuasungah thu le la hong ging in, tuate nu, tuate meigong te nu ta, a pa la om nawn lo, tuni lai-ah a tapa hong sihsan lai mawk ahih teh, a nu nak hehpihhuai na zen sin ciah maw? Dahlum lo ding hiam? Nungta zo mawk ding hiam? Khuasa zo mawk ding hiam? Ci-a mi kikup henanna nasia lua ahih ciangin amau innkuan i hamsat tuahna pen a khuazang buabua hehpih ahi hang, a hehpihte sep theih khat zong om lo. I theih dingah i khuazang bupin hong hehpih hang a sep theih om kei. I beh bupin hong hehpih hang a sep theih om kei. I bawng bupin hong hehpih hang a sep theih om kei. Jesu in hong hehpih leh a sep theih om bek hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. A khuazang bua hehpih zui, a hehpihna lian penpen zui hi lel. Ahi hang a sep theih uh khat zong om lo hi. Ahi hang a sem thei pa tawh tun, a sem thei pa Jesu in a nu i haksatna mu. Pawlpi mite tu laitakah i dinmunte kong et tak ciangin a maw, thu bang ka nget takteh, na haksatna khawng uh thu ka nget takteh, ka khitui bang luan hun om in ah kong ngetsak a, Topa in tuni in note haksatna pen keimah man zong mu, ka muh tampi om ahih manin ah, ka muh pen Topa hih bang hi ei, ka pawlpi mite haksatna ci-in ah ka pulak takteh, hamsa lua a maban a kihong zo lo ding pawlkhat pen a mai kha khawng takteh, ka vai uh pawlkhat tua dan kihong ei cih khawng i zak takteh, Pasian in hong ompihna a lamdangin ka nuntakna ka mu a, ka lungdam piandam hi. Jesu tawh a kimu a nu hong hih manin kilamdanna piang a, hong thei penpen Jesu hi mawk lo hiam? Amen. Jeremiah lian 1 neu 5-na sungah, na nu gil sungah na om man kong thei ci takteh, i zing a nitak kan khawng i haksa khawng Topa in hong theih dan ding, i nute gil sungah i om man hong thei pan bel tuni a i dinmun bel hong nak thei lo ding hi. Khut bengin hong ziazia ni, halleluiah, halleluiah. Nute gil sungah i om ma hong thei Pasian hi zen a, i sangkahna hong thei mah lo ding maw? I nasepna hong thei mah lo ding maw? I mawtawlna hong thei mah lo ding maw? I innkuan haksatna, i innkuan lungdamna hong thei ding bang, i nute gil sungah i om ma hong thei pa in tu dong hong makaih a, a khawl nai lo hi ven. Zani-ah Sia Thawng No naupa Pau Ngah in inn thunget lai-in ah, a teci panna Sia Tuah Mung in Facebook ah hong gelhkhiat pen ka sim leh, tha ngah lo mahmah pong kai cia, tuzan zong na gen ning in, tun zong thiang teci kua hiam te da leh hong panpih lai dih ning, amah nasepna a thupit luatna khat. Tha ngah lo mahmah kai cia, ken zong ka theih, ka muhpih le ka theih sinsen e cia, Sia Thawng No te innkuan pen. Sia Thawng No naupa Pau Ngaih hi na, Pau Ngaih in zanin inn thunget lai hi. Tahan Tuiphum biakinnpi sungah inn thunget lai hi. Pau Ngaih in a genna ah, letli vak a sumbawl kipan lian ding a, letli vak lian ding ci ka kithawi lian leh, ka u hong cina lian ahih manin, ka sumbawl a letli vak nading khempeuh kipai thei nawn loin ka hi ci om cip lian hi, ci. Tua leh tua panin ah Kawlzang ah om uh ahih manin, letli vak thei nawn lo ahih manin, tom gen leng sum le pai ngah nading lampi a bei ka hi ta hi, ci. Tua laitakin Ka u pen a suk a to ah dom kul, kep kul, van kul, huh kul, panpih kul ahih manin sumbawl nading lawm le gual teng va zin kei taleh kizin thei nawn loin ka u ka kem a, ka u ka cing a, ka u ka van a, tua tawh hih ding dang mahmah om loin ka u tungah ka tha ka ngal ka hun khempeuh ka u huhna in ah ka zang hi. Hun hong paipai, hong paipai in ah sumbawl paibawl nading lampi peuhmah hong om nawn lo a, kei zong ngaihsut ding zong ka nei nawn tuan kei a, tua laitakin ah inn mun zuak nading, ko inn mun hong zuaksak in cih khawng hong gen amteh, mi tawh kithei ka hih manin ka u Vang tawh, ka u Vang tawh, Sia Thawng No Vang tawh, kei pen a sanggampa a nau ka hih ciang mi khempeuh hong thei cianga mun khatah inn mun lei a kilei ding pen ken va zuaksak in cih khatah mun khatah va leisak va zuaksak cihna. Tua ka hih takteh tua bang dan pai toto in a tawpna sumhau mihaute in hong muang ahih manin leitang hong lei uh a, inn mun in hong bawlin tua pen kei a sum pek khat zong a zian kul loin a inn mun zuakna kei zong ka kihel a, tua teng tawh ka pai toto leh cin inn mun 1000, inn mun 1000 ka zuak a, cin tuni-a zani-a a lungdam kohna ah Kawlpi khua sungah tai inn building sinsen inn 10 ama min tawh nei lian hi. Tai innpi building 10, inn 10 nei a, aman bel gento nawn kei in, ken kei muhpihna ah nidangin letli vak a, a vakpihten tai inn inn khat a tung zo pen mi tawm mahmah lai dingin ka um hi. A sanggampa hihna lah hi. Pasian nasempa hihna lah hi. Nam nih tawh Topa itna tawh ngaihsut om lo a itna tawh thupha bawlte zani-a lungdam koh ni-a Kawlpi khua sunga tai inn building mun 10 inn thak tawh lungdam kohna nei zen mawk cih ka muhteh, aw, Topa bel i dinmun hong thei taktak leh a kisap leh vai hong hawm zo taktak Topa hi ci pen Sia Thawng Note innkuan pan mu ka hih manna lamdang ka sa hi. Khut beng mawk dih ni guai, Topa ompihna. I lametna ah letli, a lametna letli vak ding hi. Ahi hang tua laitakin a sanggampa cina ahih manin a suk a to a dom kul kep kul a leng sawn kul ahih manin hong a sawn a, a khantawn a mi inn nei zo ngei nawn lo ding, mi neih bang a nei zo nawn lo ding ka hi ve maw a ci ding pa pen tun mi khempeuh in neih zawh loh tai inn building mun 10 ah Kawlpi khua sungah ama min tawh tung kik kei cih pen tai inn mun 10 ah Kawlpi khua sungah tungte pen suangbawlte zong tung zo khin zenzen lo hi. Building nih a neite zong hi kisa mahmah uh hi, aman building 10 nei hi. I hihna munmunah Topa lungkimna ahih nak leh hih lamah i ngatngat laitaka hih lamah thupha khat i a diah na koih Topa hi ve aw. Khut beng dih ni, halleluiah. Amen. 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 Pasian pawlpi, BZCC pawlpi mite zan 11 a zia lam pek khawnga biakinn zonga i tai cih taka i tai a, i lem kei a, mi in sum cash dawngin min na lei mawk a, i thanem a, a zing ciang bang an i duh kei a. Ahi hang Topa in no a ding pen zia pekpek a, tua mun gina, a huang la gina kei ta buangin tua peuh pau dih kei ve aw. Hih lai-a hoih cih taka hoih, a khua lai-a om hi hi ve aw ci-in ah hih mun Topa in hong pia hi mawk a, ei et zia hi zan-ah i va delh tautau. Ahi hang Topa in delh kul lo, hih lai-ah na koihsak piupeu mawk hi. Khut beng mawk dih ni, halleluiah. Nambat thumna, misipa nu Jesu in a haksatna thei bek hi loin mu hi. Amen. Guai, tua mu a cih takteh Jesu i a gamlapi a om le kimu lo dih ahi ve. Misipa nu Jesu in mu cih takteh a Jesu gei-a om cihna hi pah ziau lel ve aw. A Jesu gei-a naitaka om cihna hi pah ziau lel ve aw. Sim dih ni ei. Topa in tua nu a muh ciangin hehpihhuai sa a, khatna khawl dih uh. Mi pen maw, a thu i zak bek sangin mu leng i hehpihna tha suak hi. Mu. Mu. Zoom khawng a i kiho bek hanga sangin kimimal muh leng i lunghimawhna, i lungsim a tawm ahi ve. Phone khawng a i kiho bek sangin maw kimu leng, biakinn khawngah, nidang khawngah Zoom tawh Covid hun sung khawnga i kikhop lai sanga hih banga i kimu ciltel a i kikhop pen mah i lungnuam zaw, i tha zong hat zaw. A awnlai bekbek khawng Pasian in thupi sa le Jesu zong Calvary mualah awnlai a hong sisuk dingin a miang si lo kha ding ahi ve. Mu hi mawk. Tua ahih man Jesu muh khat nadingin, i muh nadingin zot kul a, Zekhes in Jesu a muh nadinga a zum sungah na ngak loin zum pan paikhia in a, a Jesu pai nadingah na pang ahih manin Jesu in mu ahih manin, ute naute aw, Jesu in maw a muh dingte a munamte mu hi. A munamte mu hi. A muna om lote mu lo, a muna omte mu ahih takteh koi lai a om leng Topa in mu ding hiam cih pen tuni in ah thu i kammal a bang ci ta. Topa in na biakinnpi siangtho ci hi hang. Inn sung khawngah mai Nipi ni ciangin ah, Upa Dal Khaite inn siangtho a kikhawm ding ci bang lo hi ve. Innte siangtho kici lo hi ei. Ai a, mai Nipi ciang biakinnpi siangtho a kikhawm ding kici in innte siangtho kici lo. Pasian in a vangliatna pen a mun khatah hong lahna le a dang hong lahna kibang thei lo hi. Kibang thei lo hi. Nambat lihna, misipa nu Jesu in hehpih huaisa hi. A muh khitteh hehpih huaisa, sim dih ni ei. Jesu in misipa nu muhin hehpih huaisa hi. Jesu in a muhte tungah a lungsim pia hi. Mipi 5000te Jesu in muhin hehpih huaisa. Kum 38 cin a pa Jesu in a muh ciang beka hehpih huaisa in a hopih a damsak hi mawk hi. Topa mai khawngah kitahtah dingin, bangbang i tel a Pasian maipha khawng mah zongzong dingin, Pasian ading khawng mah in ah i hih theih zahzah in ah i pumpi, i tha, i ngal, Topa hih lai om ing ei, cici in ah Pasian biakinn khawng mah tungtung zo tantan leng maw, i lungsim khat a dang tawh kibang lo khat om hi. A dang tawh kibang lo khat om hi. Nambat ngana, misipa nu Jesu in hopih hi. Sim dih ni ei, ama kiangah kap kei in a ci hi. Jesu in a hehpih huai taktakte hopih masa hi. Jesu in i lungkhamna mun lian hong lungdai, hong lungdamsak nuam pen hi ci takteh, Jesu in maw, khatna hong mu in, tuate hong hehpih in, tuate hong hopih hi. Nambat gukna, Jesu in misipa nu a hopih khitteh tun misipa va naih hi. A nu tawh kihona lemkhol lo khat hi zel le bel, Jesu in tua misipa naih lo ding ahih teh, a nu tawh Jesu a kihona a lem mana misipa a va naih pen a dam nading tawh kizom hi ta hi. Nute pate, na ut a na ut kei zongin, na lawp a na lawp kei zongin, na tate, na tute, na innkuanpihte, na khual na bekin Jesu tawh kiho hun ding khawng vaihawm inla, Pasian maipha zon ding khawng hong vaihawm tantan lecin, nang tawh Jesu a kihona a lem nak leh na innkuan a na zi na tate tungah Jesu in a va naih ding, a va hopih ding pen Jesu tavuan hong hi ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Biakinn sungah na diang thei pah, na lam thei kei pah zongin ah, na tutna panin ah kal hong suan phei in ah, na omna munah na om sangin hong pai phei dingin, Topa hih lai kei om ing ei ci-in ah, a Jesu tawh na kihona, na kizopna communication hong lem mahmah nak leh na taten hong en dingin, aw ka nu, Pasian maipha zonga khitui luang keuhkeuh a na om khawng na taten li vei nga vei tak hong mu peuh leh, na om dan pen, nang pen automatically a pilna siamna na neih loh hang hong zahtak pah ding uh hi. Nute pate laitan nei mahmah lo a taten thu man cih taka mang ngeungau i cihte pen a nuten Pasian na zahtak lua ahih cianga, khitui luanga a tate ading thu ngenngen ahih cianga, a taten tua teng pen nisim naisima za ahih cianga, a nu cih bangbang 100% a man keina pen a nun Jesu thu a man mana, a tate mipil milian pipi a nu cih bangbanga a mang hehe cihte pen Jesu thumangte hi mawk hi. Tate khawng pen sial hilh leng baih lo ding. Sial hilh leng baih lo ding. Jesu na hilh lel a, tungman bawl a banga hih lamah kawi aw ci kawi ding, hih lamah kawi aw ci na kawi ding. Nang na sial hilh leh hih lamah kawi aw ci te kitan liatliat lian dingin a man lian ding ta. Topa in hong hilhsak leh nak hilh zawh lo dingin ahi hang, zong ngaklah lo lo dingin, A Topa maipha Jesu tawh nang kilemna na bawlbawl peuh lecin a Jesu in tua i tate lam khawng hong naih hun takteh hong lem mahmah ding ahih manin Jesu i misipa lam a naih ma-in a nu tawh limtakin kimu-in hehpihin hopih tangtang khitteh tun Jesu in misipa lamah va naih phei ta hi ci ahih manin nute hanga Jesu in tate naih hi mawk hi. Topa nong telsiamsak ta hen aw. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua Taulenga biakinn lui pen tuni dong ka kep tawntungna pen bang cileh tua biakinn ah hih a lut pheina lianah hih lai-ah a hih lai lian pen tuni donga min a kum 60, 70 phaten Sia Pau Khai nu thungetna, Nu Cing thungetna mun hi ei ci den a, hih lai-ah zingsang sima a damnak le pai-a hih lai munah ka nu thungetna mun pen biakinn thu a kigen sima hih lai-ah ka nu thungetna mun cih pen tuni dongin kigen tawntung. Tua biakinn lim pen bel, a biakinn bel om nawn lo in a hang, tua a lim limlim pen tuni donga ka limtaka ka phone sungah ka kep tawntungna pen ka mitkha tua mun om lian ahih manin ka nu a sih ni ding hong kipat ni zingsanga hong tho in zingsang nai 4-a ei ihmut nuam lua kisam kigen thei lo pen amah hong tho mawkin kong kihong vangvang in biakinn ah va pai in thu va ngen hong ciah takteh kong hong hong in khua mial lai cianga nu nang koi ah ka cih leh angmasa khuang pan ahih cianga zingsang nai 4 kim ahih cianga biakinn ah va pai veng aw, thu va ngen hi veng aw ci. A tua zingsang angmasa khuang pana zingsang tu tawh biakinn na pai mawkin nu ka cih leh hi lo. Ka dam lai-in biakinn paipai a thu kong ngetsak kei leh si khin le ung na thupha ding uh tampi kisam ding hi hong cih pen ka nu ta vua ka kiho a nunung penpen hi pai hi mai ta hi tua pen. Ka khua ua papi khat in a nu kiangah bangci a niam cih leh nu, mi nute in biakinn ah Pasian maipha zong ngeungeu a, nang zukham a mi inn tenga zonzon kankan a na om lawmlawm liang mahmah. Nu aw, na sa lua mahmah ing ei, na thupha ding ko tawh hong luang ding om kei taktak mah hi ci-in ah, a tate sum zong ta le lawhcing thei lo, na kha sian ta le daupai thei lo, a om ci a tawpna a ngaihsut ding dam nawn lo teh, ka nu i thungetna om lo lawmlawm hi inteh, hanciam mah ung. Mi bangman ko zong hanciam ve ung aw, lem thei kei lo cih pen nu hi pen nang hang hi ci ngeungau in a nu kiangah kap liangin gen mawk hi. Jesu in misipa a nu a hopih khitteh, misipa va naih in sim dih ni ei. Amah in misipa zawnna tal va naih a ci mawk hi. A tapa hin nadingin Jesu in a nu hopih in, a nu lungsim omzia zui-in a tapa va naih. Nambat sagihna ah Jesu in tun misipa hopih. Misipa a hin ngak hi lo. A dam ngak hi kei ve aw. Hankuang sunga sihvuina, hankhuk manawh dinga kizawng hehe pa pen Jesu in hopih ci lel mawk ve aw guai aw. Jesu kammal a tuktukna munah hankhuk a tu leh hankhuk ate ding ve. Hankuang ate hopih leh hankuang ate ding ve. Leisung a kivuite hopih leh leisung ate ding ve. Jesu kammal a tuktukna munah kilamdanna hinna piang cihna hi mawk hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sim dih ni ei. Amah in tangvalpa aw, tho in kong ci hi, a ci hi. Hih a Lai Siangtho en leng, tangvalpa aw, tho in kong ci lo maw? Heh dek liang ahi ve Jesu pen. Na khinsak nuam lua kisa a, tho in kong ci hi, a ci hi ciakteh, nak thawh lua mahmah ding. A nu na lamen zo nawn lo. A nu a ding lamet om nawn lo. A pa, a lawmpa la si khin, hih a tapa si lai cih pen tuanga mi khempeuh in zong dapte cianga a khuazang bupa va kha ahi ve. Ahi a, a khuazang bupa kha khang a sem thei bangmah om kei. A khuazang kikai khop a inn sungah dim a om ei, a sem thei bangmah om kei. A hiang tua a sep theih om lo a, siluang pua hehe a, sep theih om vet lo a pai hehete pen lamkal a Jesu tawh tawm a kimuhte a kilamdang a hi ngai ve leh. Innkuan bup a Jesu tawh i kimuh ding thupi ka sa hi. Guai! Tangvalpa aw, tho in kong ci hi, a ci hi. Jesu kammal khawng i zak nak leh, i lai-a na ngat laitakin Topa hopihna kammal na zak leh, tun, koi zan ni a ka lungdamna khat, Jacob in a pa inn pan a hong pai lai-a bang tegel pua, ciangkhut khat le sathau um khat pua hi ci ve. A sathau pen Bethel hong tun tak ciangah suang tungah sung ahih ciang sathau bei. A ciangkhut om lai. Ciangkhut a tawi tawh Bethel muala Pasian a muhpihna ciangkhut a neipa pen a pu Laban inn sung pan a zon mahmah, gentheih mahmah laitaka Topan ciangkhut bawl ding idea pia ziau in ciangkhut mah tawh hauh citak a hau dia Topan koih mawk hi. Ciangkhut tawh Bethel muala lungkhama lumphilphel pa pen denteh ciangkhut mah pana ngaihsutna tawh Topan a nuntakna kilamsangsak kik hi. Ang tua ciangkhut pen lui panga a om ciangkhut hi kha inteh, a hiang tua ciangkhut pen lui panga a sat ciangkhut zong hi mah inteh, a hiang Bethel mual tawnsak hi. Nidang khawngin i background khawng en lehang a mi lawhcing thei ding zong hi khol kei kha ni e. A daupai thei ding zong hi khol kei kha ni e. Ei, a hiang tuni nute naute, Pasian biakinnpi, Bethel biakinnpi tawna Topa maipha zongzong peuh lehang dentakte hih lai pana President tokhum hong kizom ding hi ta hi. Hih lai pan Governor tokhum hong kizom ding hi ta hi. Hih lai panin ah hauhna, letna, pilna, siamna tokhum hong kizom ding a, hih lai pan Pasian vangliatna hong kilang lian ding hi ta hi. Ni nga ni-in ah Upa Lamdo in teci hong pangin ah lungdamna thu. Tua man ka gen nopin sanggamnu San Nuam ding pak dih o, khutbetna tawh, San Nuam, khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Lungdam ei. Kawlgam mi limlimte i process pen a kikhakcip laitaka kihong cih zong kitangko nai lo lianga, Nu San Nuamte kumpite na samin, lawmnu, laipi sang dinga pai phiuphiu in va sang dite. Kha bangzah hiam khat a kikhakcip takteh kihong cih zong za nai lo napi a, lawmte laipi tawh hong ciah dede cih khawng pen Pasian hong hawh hi ei, innkuan sungah. Amen. Pasian hong hawh ahi ve leh. Lamet kikhak mawk bang cih mawk ding. A hiang Topa hong hawh kihong hi lel. Hana, a sisa hana kizawng hehehte hong lamkala a damsak thei Topan ei nang hawh takteh a si khempeuh a hing hi lel. A kitat khempeuh a kizom hi lel. Hei, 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 hei. Amen. Ka ve ni Upa Lamdote ci pan din gen in. Pasian thupha tawh Sia Hoih bang zong tua siavuan dentist lam, ha lam tawh kisai a sin theih nadinga interview a nei a kidem mi za val lakah 30 khawng kiting lakah amah na qualify in tun Pasian hong hehpih leh tun tua lam department ah tun a sin thei ding hi ta. Tu bang na ha khawng na lawnglawng ta leu ci dam ciah hong ngetsak thei ding ve. Pasian tungah thu i nget hi ven. Tuate khawng lamdang sia cih ding hi lo. A sem ding pan a sem a ta, ahi, a sem ta hi ve. Amen. Amen. Den ciang hih pulpit tung khawngah naupangte Lai Siangtho ci nuam a, a tai valvalte pen den khawng ciangin ah ulian piang suak ding. Tu laitak pen vai kisap takte mi teng ko kei, appointment bawl kei, den takte eite a mu nuam a min appointment hong bawl ding hi ta. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mi bangin kei bang hopih dingin ah, hey, Pastor Khai aw, tua na pawlpi mite khat uh tua a za lian lua khat ka vai uh haksa lua in kimu nuam ve ung, ko la gen pak ngam kei uvin, maingap kei ve ung in, hehpihna tawh nong gensak sawn thei ding hiang ci dingin ken bang hopih dingin, hey, hello, boih na man ding hiam ci le, sia, ka lai man ding e, man ding e, man lo ding. Siapa nang nong cihna le kei a man hi ngei nong ci ding. Amen. Hey, amen. Siapa man lua, man lua, man lo mahmah ci dingin ka lai sai. Tua khawng bang cia kei bang pen ka lawm ka gual lak khawngah ka kum la na tam to ta dih ciang a hiang ka lungsim bel na no suak ding e. Kei na angtang mahmah liauliau dingin lawm le gualte khawng Mangkangte khawngin tua taka khuasunga hih khuasunga tua ulian pen tua no, No pawlpite dan kigen mawkin hopih nuam ungin, direct in la hopih ngam khol kei ungin, appointment hong laksak thei diang ci ding. Aw, na ngah kei vua le ken gensak leng ai ve ci ding. Amen. Hei, khut beng dei, halleluiah, halleluiah. Kuai, tu tunga ni 30 vilvel ka duh mahmah, zingsang an ne lo a 12 tan ciang ni 30 thu ka getna pan Topan kum a kik kum 30 a ding hong lah tam mahmah hong musak mawk ei guai. Kum 30 Topa leng ka uan nasepna kum 30 le kum 3 ka nasep khit teh, kei zong khat veivei zong gim mai ta lo kai maw le, tawl mai ta lo kai maw le, ka cih phiauphuau le Topan a kik kum 30 a dinga Topan hong lah tam lua mahmah inah, tuate pen bel hong kigen nai lo dinga, a hiang mailamte hong lamdang lua mahmah ding cih pen Topan hong hilhna om ei. Pasian nasepna tampi kimu ngiat ding. Amen. Tua ahih man Jesu in tun misipa hopih mawkin, tangvalpa aw, hi zen ahi ve. A nu bangin tangvalpa aw cih teh, nu e, Jesu in zong ka tapa bang hong sapsak. A nungta dinga bel Jesu in zong, a nu in zong ngaihsun zo lo ve. Nu e, Jesu in ka tapa hong sapsak ve. Nu aw, a sih ma khawng lap leh uthuai sa mi mate, a ci kei dei ve. A hiang Jesu in tangvalpa aw, tho in kong ci hi, ci mawkin tun nambat giatna, Jesu aw a za misipa hong hing kik, hong tho in hong pau hi. Lai Siangtho sim dih ni ei. Tua ciangin misipa hong tho in a pau hi. Han kuang sungah han khuka kizawng hehe pa, lamkala tho ding cih peuhmah ngaihsutna nei lo pa pen a han zong tung nai kei ve aw. Khawl dih vo, han tun takte tho ning ei cih zong kei ve. A puak hehe kawmkawm mah un ah, kah cih tak ah ni li sung vilvel lungkim taka a kahsa pau pen lamkala Jesu kammal a zak hun un ah tho hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu kammal a zak hun un ah tho hi. Jesu kammal a zak hun un ah a kizom kik. Jesu kammal a zak hun un ah hing kik. Jesu kammal a zak hun un ah dam kik. Topa Jesu kammal a za peuhpeuh a zak hun un takte a kilamtang. Jesu aw a za tangvalno pa hong hing kik. Jesu aw a za tangvalno pa hong tho kik. Jesu aw a za tangvalno pa hong pau kik. Tun, tena praise and worship sung bang ka et to takte tangvalno khat ding hi he khat om ahi ve. A mi bel gen lo di, a ding hi he khat om ahi ve. A kam khawng zong cil zat mahmah khat om ahi ve. Yang ka et gige pen nel cin, za lamte uang lo deuh ve aw i cihte pawl ang pai liang veve. Hun khat lai-a ding hi he hi vaw, a bang cia tun hizah lianga nasia liang sia cia leitung bup a makaih ziahziah dingte pia tun a ding hi he hi phot ahi ve. Amen. Amen. Khut beng dih ni. Hei, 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 hei. Pasian in guai aw, a munah om photphot mawk i cianga, a Jesu tawh kimuhna munah va om i takte, hiah taka khuapam a a cina zong nam ding e. Hih nai khua i a khuasak khawng a cina zong nam ding e. A yang Jesu in tua cina damsakte pawl na lamdang bawlte pen kulh kongpi gei hi nuam sese. Kulh kongpi gei-ah va kituah in, Jeriko kulh kongpi gei-ah mittawte cih khawng, kulh kongpi gei cih khawng pen Jesu in ukna khat nei ahih cianga, bang hang cih leh khuapi tawm khat nusia cihna hi in, i nuntakna khatah nusiat khat i neih zekte Jesu tawh i kituntuahna pen a nai pian na hi ve. Nusiat khat i neih zek pian takteh. Nambat kuana, Jesu in hankhuk manawh dingpa a damsiang khitteh a nu kiangah apin mi khempeuh in Pasian a phat hi. Sim dih ni ei. Jesu in tuapa a nu khutah a ap hi. Pasian in a mite hong veh zo hi, ci-in Pasian a phat uh hi. Tua pen Lai Siangtho i gen ahi ve. A damsiang ma-a leitangah a ap sawm hi ta uh a, Jesu tawh kimuh takteh, Jesu in a damsiang takteh a nu ap kik hi. Amen. Amen. Nute pate, tuni-in na tate pen Jesu in a damsiang khit takteh hong ap phiuphiau ding a, pilna tawh hong ap ding, damna tawh hong ap ding, hauhna tawh hong ap ding, lungnopna tawh hong ap dingin, na tate Jesu tawh a kiho naknak leh hong ap kikteh lungdamna hong piang ding ve aw. Amen. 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 Tua ahih man tuni-in ah Jesu kiangah a tun khit takteh Jesu in hopih in, damsiang in, Tuate amah hong tho in, hong pau in, tuate Jesu in a pau kammal ngai in, hih a ka a pau kammal in a nu tawh kithuah le a nu lungdamsak ding ci pen in teh a dah penpen nu ap hi. Hausate ap lo hi. Khuamakaite ap lo hi. A dam a, a pau theite a nu ap hi. A lungkham pen nu ap hi. A lung himawh pen nu ap hi. Tu laitakah na lungkhamna penpen Jesu tungah ap in, dentakte lungdamna tawh nangmah hong kiap kik ding hi. Amen. Khut beng ni. Halleluiah. Topa in a nu ap hi mawk hi. Bangbang hi ta leh khuapihte kiangah hih tangval nopa damtai tak ciangin ah, heh, na ciahpih vo le ci lo hi. A nu ap hi. Amen. A khitui luang penpen nu mah ki-ap ei. A dah penpen nu mah ki-ap ei. A kap penpen nu mah ki-ap ei. A hehpihhuai penpen nu mah ki-ap ei. Tua a hehpihhuai penpen nu le Jesu zong kiho ei. Jesu tawh kiho khit takte a tapa tawh kiho ei. Hong dam ei. Tuate Jesu in midang ap loin a nu mah ap hi. Topa maipha na zong dih in, Pasian maipha na zong in, na tate khawng biakna tavuan na luilui lecin, dente na tate Topa hoihna a muh takte nang tung ki-ap dingin, hih lai-ah na lungkhamna teng lungdamna tawh ki-ap ding, na haksatna teng nopna tawh ki-ap ding, na cihmawhna teng cihtheihna tawh ki-ap dingin, na lungneuna teng lungdamna tawh ki-ap dingin. Zani-a pau ngaih hite ci panna om bangin, ka u dam lohna hangin ka khualzin ka gamvah ding khempeuh sumzon paizonna ka zong thei kei a. Ahi zongin Pasian nasep ahihna lah hi, sanggam ahihna lah hi, nih gawmin ka om leh Topan lampi hong hong in cin tun tai inn building 10 zani na ap thungetna nei mawk uh hi. Topan kongpi hon nop takteh Sia Thawng Note pen tai inn Kawlzang khua sunga khe bek, khe tawh pai thei lo a leng tawh Pasian nasempa building 10 nei Pasian nasem cih teh mihau zong a dang ka thei om kei. Topan a piak kik nopteh a hawhna kilangsak hi. Topan nang hawh, nang siang hawhna pen minte cih pang dingin ka laihsaih. Hun khat lai-ah si dektaka a ta sihna hang a tangka kah nui lo maw? Kap mah ke maw? A yang Jesu in, bawi, na nu kiangah pai o ci mawk hi teh a nu ap hi mawk hi. Midang ap lo hi. A lungkham pen nu mah lungdamna pen ki-ap hi. A haksa pen nu mah nopna pen ki-ap ta hi. Kilamdang hen a ci Topa hawh hi. Pasian hawh hi. Topa innkuan hong hawh ding hi ta hi tuni-in ah. Topa in na sepna hong hawh ding hi ta hi. Topa na sangkahna, na hawhna ciahna, Topa na innkuan na maban tua Topa hong hawh ding hi ta hi. I vekin a dingto dih ni, worship makai teng pai uh, Topa min phatna la sa in a ki-ap dih ni. Jesu hong hawh taktak ding hi ta hi. Innkuan sung kilamdang ding hi. Pasian vangliatna hong kilamdang ding hi. Topa min phat ding man hehpihna tawh Topa tuni-in ah ka innkuan nang hawh ding hi ta, ka lungdam e, hong muak hi ngei ci-in ah Pasian hoihna muak nuam khempeuh hong paikhia un la.